Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini anak-anak? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Bertemu kembali dengan Bunda Rumi. Sebelum kita belajar, kita berdoa bersama-sama ya. Sikap berdoa. Di tangan ini ada doa. Di mulut ini ada doa. Di hati ini ada doa. Mari kita berdoa. Bismillahirrohmanirrohim. Robi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Kali ini kita akan belajar mengenal alam semesta. Ada matahari, ada bulan, dan ada bintang. Semua itu ciptaan Tuhan atau Allah. Nah, kini kita akan belajar mengenai tentang hujan. Hujan. H-U-J-A-N. Hujan. Atau bahasa Inggrisnya rain. Rain. R-A-I-N. Hujan datanglah, jangan lama-lama turun. Hujan datanglah, jangan lama-lama turun. Proses terjadinya hujan adalah permukaan planet bumi seperti air laut, air sungai, dan air danau yang terkena panas sinar matahari, kemudian menguap ke atas ke langit dan ditampung oleh awan. Awan hitam menggumpal dan terjadilah hujan. Hujan. Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok pohon dan ranting. Pohon dan ranting basah semua. Nah, hujan ada macamnya. Kalau hujan kecil atau hujan rintik-rintik, dan juga ada hujan deras atau hujan lebat. Air hujan sangat bermanfaat untuk makhluk hidup seperti manusia, kemudian tumbuh-tumbuhan, dan hewan. Coba lagu apa ini? Mengalir, mengalir, air-air mengalir ke sungai, ke sawah, serta ke rumah. Air untuk mandi, piur, piur, piur. Air untuk minum, gelek, gelek, gelek. Air untuk mencuci, srek, srek, srek. Dan gosok gigi, gosok, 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 gosok. Nah, air adalah kebutuhan yang terpenting bagi makhluk hidup. Karena tanpa air kita bisa akan meninggal, kita bisa mati. Nah, sekarang kita akan bersama-sama membacakan doa turun hujan. Ya, siap. Allahumma soyiban nafi'an. Ulang ya. Allahumma soyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah pada kami air hujan yang bermanfaat. Kita ulang lagi ya. Allahumma soyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah pada kami air hujan yang bermanfaat. Oke, cukup sekian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.